Namai World Sunday School Day anui tatkyo zubam bega ina hai mnangya sam rangai nele anigu Christian community zaina church lungya chuna tatkyo zubam be children ministry kangya Sunday School VBS Bible Camp zaina kadada be activities ram anui tatkyo zubam dale aipo ramze church gu hera zaina church gu resources rame pronga be Pigiga bagian nui telung ai zabam le season ning zabam me namai ga nui plam kathain sam gai ke zemna ke mena leaders me changbe children ministry gu pasuk prit importance je chimak zabam le hanam gu ministry gu lam anui ning de si gai jai ai pauza ning tawai rad le the day you plant the seed is not the day you eat the fruit chale nang Hello, matche lingai mai ane the si right mai mak le seven is rat le hanam go ministry ja ne hello lingai banain sam le ching pet jai panui the si tat che rama sogen jei ja ching su ra hang jei kane ani hanam go ministry ta ke jobam le railang ma ge daigom ja Sunday school kadai prege pungsu di me sebe plam pin sam gai ke 18th century 1780 kumge Robert Wright ka sepene Sunday school movement as a pana pung di pet kai dele sipo so gane du Sunday school ka sebe babam dain dai ge du Sunday school ka sebe na bam di dele kane 1780 kumgene Robert Wright ka sepene Sunday school je movement gum je pana pung di pet kai dele Robert Wright ka sepe je naked ge pa kabangki jail prison pana visited at lake sule visited at bloge kabangki jail lungge haga se tem rame mate mote swelum rame crimes pazat to lume kabangki ge bangyo lak che singme na me chimak che bang phugit se bamba pa ngau dele sule paning pet lek sule o azang me hana bloge azang du je marang jin ka te jin nai be le na azang me ai ka bang ki ga ba ma kut le he che je paning pet lek sule paning pet je prison reform te rab je hanam du ka te ma do lak le che je paning pet lek sule supporting 18th century thing England kadega industrial revolution se jawang le hana me ke mena le sikate mak le chule lung i me hang sang ma rene le sikate kaw le chule hana me ke mena lung siam ra me le sikate mak che factory ge industry ge farm ge mata te timui je naket ke pungkre kutum pungkre medai pungkre minge 13-14 hours nine sang ne mata te je Monday to Saturday pani mata te je bam le chule he bloge Sunday mai panin tak je mata te mak mai ge pani ma te raga je haga se te be gang from te lu je ma te mo te soi bne frigit je bam le chule police ramne li je control tu ngam lak sabam le chule Robert Wright ne pane apor me pi gailu je o Sunday mai ge namadu free pebam do lak le puni du le si ka te ra le che pane ning pet le chule pane nam ram du kuang dui lu je le si rau si ra pas hi rang ge pane ka te su de le chule Bible gane textbook te je pane ka te su le chule pane ka te su gai de ge Zemna rame o aize irundle chewja haimna follow te sudle sule pa apo movement pungsu rai bege leaders rame jana ningching rame church leaders rame sangma ne Sunday main takse bam mai ge daigom ja nam do le sig te ra lo chuje punina oppose te le chule kana zemna ke mene aize Robert Wright ne te su aize irundle chewja haimna follow te ndi bibi je patidle chule Sunday main sang ne zemna lak
klalak mane Sunday school je je bam su di le chule pa pung su gai be Gloucester England gana pana pung su le ai po bam gu police local police mni kang na le je Robert Rikes du je ka to be pe gai le chule suna ne nang ne Sunday school pung su ai be ne nam ra me dis hit as tu le pe so ge ne nam ra me ma te mo te soi be ha ga se te be crime pe te pe cha nui control te ngam lak cha bam le chule ka ne nang chuna Sunday school pung su gai be ne nam ra me ik nei je id le chu se local police ne le je Robert Rikes da ge ka to be pe gai le chule ai po England ge ne Robert Rikes ne Sunday school movement pung su gai be ka dei pray hai na follow te pe cha ten di bibi je pe ti le chule po lui ge ne anui bang du wang chang je namai ka chang ba nui Sunday school se je tet ke je bam le hang sang mane church go income 10%, 20%, 30% hanang go ministry hangya peke zaman le lamai le hangsam na ai sone ke je hanang go ministry hangya nui pe pet ka dole se bening le za lamai le tebina hanang go ministry Sunday school Bible camp VBS ta da be hanang go ministry nui teke je bam lo se be inan mai ka thain sam gai nei bene railang be point ge secular indoctrination tuna re hige anui lisi ka te ma dolakta lisi chi mang dolakta ningching mang dolakta kane namai anui ning tawai rabne haname anui name lisi chi le bene anui sui iraga le lamane ma chi je le chi je nui haradu chita di ba bam le lamane anui le si ka te je bam ba academic curriculum then le si anui ka te je bam ba syllabus rame pe ga na lo raga ba nyad le haradu challenge de bena fuid le Zemena goning ching Zemena na ro pepe ideologies principles philosophies na ani ta ga fui je bam dale ani ga te mang dolak se ka te je bam dale kana ai por ram je ani go ka nei be ani Christian go ka nei be si du je challenge te bena fui je bam be ani ka te je bam dale ani le si ka te mang dolak ta kana ai po Zemena ram goning ching Zemena na ro pepe le si ram ani ka nei be du challenge te be go le si ram ne harabanai anui kakten de di be bam dale penalo tuna ning sing ber hege harase pezet se bambe Christianity Hinduism Islam jene kada da be rasira me ai porame di pet rasone tuna re hege atheism haraga le imdi kang irreligion ni rase gal sui me pani rase ga me zaine agnosticism radu question te je radu doubt te je bam di kang apom di kang je dbb kbb pecha suna re ge lamui le ai po gane nui ngobe ne jemena ning ching bb kadai pre go ning ching secular ning ching ge hu bb ra tai gane de bb tati be suna re ge nui ngo pecha lamui le ani kadai pre go ning ching secular go ning ching ne ani du brainwash te di be sonar he ga ni ngopet chala muile ani go Christian society gle je pelo Christian mena hangke telu je si dle je bamles du Christian go responsibility chita di be ai je ani ngopet chala muile se bjek na na bating ne ani du kandam rape ani rape la muile je je nam da ga ni kete ga him chang ra dle hana me apni suite mak blog ne noni do kandam rape nang su kandam rape rala muile chebe apni tage lutit ka di blog e sing pete jai apni ten de ta mak le chebe ai je rasam ngana no rang bedle mak sim na rang le when the roots are deep
there is no reason to fear the storm zale sing bang pama de kang no me chuk za him kyo za ne ting kai ke chi wang bai le sedu hing da ragat le zale ai pogum za ani nam du le za ni sweet te mak za na bating gina rala muile nang so kan dam pe la muile se za ka te sing rang jun dai pani lung sui ga lutit kai zai pani sing thu zai ka dei pre gu ning ching na ka dei pre gu se na pani du ten sia ma ku zai na zung khoi ma ku le se za ai ga lu to bet le namai ina share te zabam za ile za nam gu ministry ga tingkum karepsi more than 10 years ile za te wai le abu experience ina ngopet prame dana ina ka thai pet pe porame ina namai share te zabam le point ka na bage broadening our ministry perspective anui Christian ministry te bu perspective jani ning di pa kara lamile Luke 15 ge mili reipe na pagu mili riak skui pagu 99 sip su japane sawai luze mili cat ngadi pe one lost sip tu japane fetat le chaja rogele anui go ministry perspective anui na pep je ai panga ta ti family cat pe je hindu pe muslim pe rakam pe dur na ni pe lu je ministry te je bam le kane apo mili re pe gora sam pe jen pe gai jai mili re pe ne pagu 99 sips pagu mili ria skui me sai ra te bam panui te ra sa ra be chi ma ni bam bam du si ta di he jai na pa ria skui du ja pa soi ma ku le je bening pe le pa ria skui du ja re he jun pe te pe sak jun ra te ne du ja pa na re he jun nai lu sang ne pa I get gadi pe du ja phe tat le je ja I am long sui ge ning pet le ani Christian society le ja ani society lung ge ne agum rame ban le ani Christian family ge lung ke gai church ge dedicate wai Christian society ge chingsu jabam le stu harana mele chebe guarantee to somale penalo nui miki klaga pe gaina lo dana rata te me klag gele ja ket kam dale chunar he ga kadai pre kan chok be gane hana me da ge rasam pa pecha rasam ka te gai haralu te ka te gai harang ya nui pe hingau lak chala mui le he bloge hanam du ka te gai ra rasam ka te gai ra haralu ka te gai ra hangya ilang be platform je church go platform Sunday school VBS Bible camp aporam jane ilang betu jabam dale ani hanam dung gya le dina aposu gya nui neglect te dai dolak le Sunday school je hanam hangge harui ke te ko sak moral teaching moral principles kate gai rab je Sunday school apor renedle ani aposu gya te mi mak ta jai ran le jani du question te gule pak sombe point ge children are the future proof of the church haname ki jabam dina church go future lo hang dai ram hang ya nui ning tanang dai ra ga dle plamane hanam ramje chomai go preachers le they are tomorrow's preachers tomorrow's worshippers tomorrow's leaders pani dle chomai na pani ja kalom pui pe te ram di kang dle chomai na pani na pe pet pui pe te ra bo kang dle na pani na chomai na preachers te ram di kang dle na church leaders te ram di kang dle jena Sunday school ta kyo jabam ja church leadership hangya training te jabam le na society go leaders te hangya ni training te jabam dle jana ani go church rame gali ja ngope chala moidle hana balogane Sunday school kezun ja ke sum di kang ne pani youth society hangdai jai active te lang jala moidle suna le ja pani hana balogane rasam ka tejun ja ka te chingsu be ge youth hangdai be du pani go responsibility chi ja pani society du church du ngai mak cha pani participate te jabam dle
sau gồm mẹ na blog nè Sunday school kêu ai giật mang mẹ nè church bấm du chỉ tao đi bu society bấm này giật chỉ tao đi giờ anh ngọc pet làm mọi lệ church của campus luôn cái hana mẹ thắc lưu lia him giờ nuôi giờ thà giờ bấm giờ nuôi ning cái đấy cái mà rad lệ Christa của attitude anh lưu giờ phong cái rad lệ hana mẹ him giờ bấm giờ oh church của future làm mọi lệ hết giờ nuôi ning cái rad lệ church go campus ge church lungge na me ai je me wang je bam je o anui go ra sam ke je family de tau je family strame de tau je lamui le he ra sam ke family de tau je bam je na me ai je me ra ma so ge ra kan chip ki ge na mai chang ma wang je bam le he sub je nui ning je rat le zai na wang dai ra be generation je Rama so ge ching su za lamui le zu za nui ning ze rat le zing ze hana man ne se ta di ze bambe zai na hana ma kle lia him ze bambe dai ze nui hang i lo hang sang me Krista go attitude pong mang me ne hana ma him ze bam ze te kle le giờ ninh giờ bằng gulay con nè zing giờ hana men nè chơi to đi giờ bằng giờ chỉ bảo giờ nè anh nuôi lông disruptor rồi lấy bling sinh bán nè church nghe hana men nè chơi to lấy giờ nè oh church go future giờ nuôi questionទៅrồi lấy giờ nè anh nuôi go cái này bây giờ hana mà ta cái nuôi pass down từ to đi đâu vậy lâu rồi về anh nuôi question tới rồi bằng lấy nalang bhe point ge the widest door God has opened for us to bring people to Christ is children ministry chale harane suna rahe ge Krista da ge jemna du ni kuang ai rang ge harane ni hangyang kam len di lang ai bje suna ne nam go ministry dele Frederick Douglass 19th century American social reformer panarang le it is easier to build strong children than to repair broken men sele jemana basitu di me siadi me ten siadi mdu the lew dai ra repair to dai ra sone hna me the se tat pe parent ji be the lew su dai di bene sơn từ đây từ ra con rằng lệ nuôi biến xong cái ra Barna Research cái đây pray cái nuôi Christian metalung đại gồm ra bà mẹ từ ra sau mặc ra research từ ra bà mẹ đi càng có data nuôi biến xong cái và nuôi nó rằng ra the highest probability for a person to accept Christ as his savior occurs before the age of 13 or 14 kizule jemna hangket Krista du ja rapule sebe lutawai ra hangge chance hulang bane tingkum krek sum kre medai so gane le kizule ai po sangane na ready za dele tuna ni pe gai jai kedai prega Christians as a bambe kedai prego Christian population pe gai jai 85% Christians ane tingkum kare medai so gane Krista do pni rape hang lutawai lu meng ya le chule 85% of the total Christian population accepted Christ as their personal savior before the age of 14 chule tingkum kare medai so gane pni ja radu lutawai di men ya le chule Barna Research na rang maja hna me teenage year tingkum kare chum tawap de jai pani dage kadai pray gu maning kadai pray gu lungsui petsu de lek chule hna mera me pre-teens teenage year tingkum kare gu chum tawma be soge pani dage Christian magu kan nombe Christian gun je coupling be pani dage kate gai mi mak be ge pani chingsu bloge phui te mau te soibe zaina nui Christian Russia sawai dibe plana pet chalamui le kchule
Ting kum kare skui kai zangane radu lutau dai ra bene only 6% net le chule aina rang bane misui te pet zaina radu lutau dai ra bze ne redeep zat le zaina print te le se berang le ting kum kare medai so gane radu lutau ai ra hangye chance di zelamui le se le Proverb 22:6 nga ni haim na chi zabam samam le ina hang lo taw lo ba rangai rat le kedai pre mena anui na me jaga be nam ra me da ge kadoi be saten sir me ketei gai mak be so ge anui na me ra me da ge ragu se rigu se ketei gai rai kele ke se be hina rangai nei le anui hanam go ministry za anui te so do lak le te mi bibi za bam kle zaina sago me te mak se ten chui mak za bam le za anui ning je si ga da lo rane question de go le te mak to lak le se za anui ning je si ga da le se ben mai na rang ni le anui rata te ra go ministry te ra roi komta te ra mission and evangelism te ra hang za ning pet zai anui ne pi gai rai lang ra be ning pe rai lang ra be ani go focus ani go priorities e hanam go ministry le se be ni si gai dat le ani ne invest rai lang invest di lang ani hera ani go sarang kang pe pen di lang pe pet gai rai lang ra be ra ta te ra be hanam go ministry le se be ni si gai rat le DL Modi haim na ne chi ze bam be dai pray ge evangelist bezita lang pene panarang ze ringting lungsu daira bibang ne lungsu daira dina pagu whole ministry pla lei ne nam hange pe pet kam ngai go lei ze panarang le haim nang kingjun nai je ne to ke le haim na pe ri ge ra ne hinam ge be chang lo